Hello everyone, jotono no dibor kaham, bahai tongbai norok kha khai, jotono kaham tongbai hinwi, jotono lamsogo ani YouTube channel o. Be norok nukha na, etodin nomoi ang tam tam video yakarkha, onek jon onek rokom kok bo saka, do aborokno patta riya, je sanai sai tongtho. Hwnkhe miyani vlog o nok nukha na sakla bwsani birthday, hwnkhe tini koi tarik ang ko, tolo twi mention khai rwkha naidi. O aborok tongbai mani bagwino vlog khaya, hwnkhe tini hoite tei phuru ani daily vlog start khai tongo. Tabuk tamwi tongo 12ta 17. Hwnkhe aboni bagwi nono jotono dibor kaham hinwi tini vlog start khaikha. Tabuk khe sakla bwsano twi tukurunai, bo muktwrwi phaijai tongkha, chanani bo jora wngkha, bini thunani bo jora wngkha ba. Kayang bini nana bai achukjak. O mama, sakla, o babo. Ekle. Ama khe bondo no thang haikha, tini sukurbar bwla, hwnkhe borok bondo tini sukurbar dino kwlaio. Hwnkhe bondo no thangwi phaikha tabuk. Haino sakla bwsani bagwi songwi paikha, thanda khaina rwkha, hai sirkha tak twi tukurwgana bini twi o kayang rwjak, sakla bwsani twi tukujaknai twi satung ri tongmani abono tabuk. Teisa twi thanda mix khaina satung aswk khe tongo, tabuk bini bai twi tukna twi torkhe twi tungma mar wngwi tongo. Hwnkhe tak sakla bwsano twi tukwi chari muthwi rwkha. Oko sakla bwsano chari muthwi rwkha. Muthunani tamo mokli rwmani chupchap thukha, tabuk thunani khe aswk chalikya. Bo khe nogo kwrwi doctor phunukna thangkha. Ang no to nukha na ang etodin vlog rok khaijaya je 15 tarik khaimani sakla bwsani birthday o, hwnkhe tini to koi tarik sai mano 21 tarik. Hwnkhe bo swkang dino hoite kisa yakung sajakmani mar wngwi tongo, yakung yapaini je yasima hai chikon kwnwi tongya da, o chikon pura sajai tongo, chikon kongni nomwi ta. Miya sapung hwnkhe bo himwi si maliya, kosto wngsukha, hwnkhe aboni bisingo bo miya gari twi okhorkha, dara Krishna tongo, da Krishna to chalogo, bo to achugwi tongo. Phungai phaising thangmani dibor jora sobaikha, hwnkhe sarigo tei kunu jaga okhorliya, tini khe doctor o thangkha GB o, hwnkhe bini khoroksa childhood friend tong bwla GB o doctor, khe bo bai contact khai thangkha, bo bai malai doctor rok phunukha na, ang phaising phone khai phuru malaikha da nini dol bai mani malaikha hinwi sao. Ang tei phone khai nai je phailai de tongkha, da Krishna no twlangwi thang twi rum teisa chini gari bai. Hwnkhe aboni ta yakung sajagwi tongo, phaikhe nono phunukgano bo jaga sajak. Phone khaikha bono tabuk doctor rok phunugwi sonography rok khaiwi report rok manwi doctor no phunugwi teisa bithi rok twi phai tongo, hwnkhe tini kisa sopaina late wngnai Agartala misil tongo. Akhe tabuk twi tugya kho, edokhon video edit khai tongmani, video edit khai baikha, tabuk kisa repeat khai aboni por khe upload o boi rwnai. Ama khe to twi tugwi paikhe thuka edokhon ama. Tabuk khe bwsakha, bwsai tabuk mai chanai. Ar tini sukurbar ra diba, amani bondo tongwi nono phungai samani. Sukurbar dino chini ashram mwtai rok norok sai mano protek sapta o. Dono tongo, babuk khe ashram mai chana thangjak. Ang khe tak diboro tei chaliya, sarigo bo ani nimontron tongo. Sarik tamo horo ta. Khe aro waisa mai chai sinai. Tongwi phungai to waisa chakhano. Tam tam songkha po ama mai khuri achuk phaikha nono phunuk simo. Mai khuri achuk kha ama. Chini nogo tini oko mug dal songo, mosri dal chalai liya ta khe ba uthlo bini bo yakung sajai tongo. O abo khe khakluk, khakluk borok na ama? Ha? Nokni khakluk. Khakluk borok hikhe? Hi ang bo khakluk borok da hinwi sungwi tongo. Abo ya na nokni khakluk. Bokhorok di songo. Aro abo hinkhe bokphulni bora khaiman ta ama. Miyang bokphul khagwi naimani. Thuma bwsakha sakla bwsano han tam khai tong. E baba, tamo khai abo tamo kha? Belun wari tong. Sakla? Ai hai hai. Ta khai tong, bo tong khai tong. Belun wari tongo. Ha? Papu di thuman bwsawi bini nana kajol rok phuli rwkha. Tabuk khe belun bai thungwi tong. Ang bo twi tugwi phaikha, Mister Singh bo phaikha. Ang bai nokno phunugwi manliya, tabuk khe bo twi tugunan thangjak, ar bini phone yang pungwi tong, phone phai tong. Babu mai se heka asromni, sa hai bo yang tabuk kam khai tongo. Phai tongo bo twi tukui. Sakho hoi wngkha. O debra yakungni yasi chikon kwnwi sajak. Hwnkhe aro doctor rok naijagwi x-ray khai rwkha. Hai logi logi no report manwi teisa doctor phunugwi phaikha. Ang khe tak bini bagwi oro mai khurgana. Mai khurwi rwkha bono, wngko mai chai tongo. Bo phulni bora bai, tai oko, o nokni khaklok khe khuijak sugo bo chai maya, ang bo chai maya se khuijago. Sakla bwsa khe bini nana bai baba hinjak. Berai hailaikha, wngko sanja bo wngkha, nokni light khe off khai tonkha. Thambi akhuri thang thung baireni light twi rwkha. Sakla khe abono tamo nokni light bo dayang phatar phaising mangsi nahanwi tongso. Mama. Takla, uli, babaji. Baba. Ama khe satrai sona nai tongo, tak phataro. Baba buko, baba buko, ugule, bini nana no nukha tabuk khe. Nahan, nahan, tamo kha, mano tamo kha. Rwphai sidi po. Thanda wngwi tongkha. Bwsai thana nai. Lengtu bura, kono phan kanjakya. Pen kanwi khe bo suti khe, genji chum khe bo ko khopti chorai khe khugwi rwkha tabuk. Thanai simi khali tongkha, tabuk tamwi tongo, 10 minute baki 7ta. Hwnkhe naigana koita diga thangmani jano. Mwkhang rok kunu siya ko, pore thana phuru mwkhang suina siwano. Tabuk ang nogo khari phaikha, ama yang sakla bwsano chana nai tong, sakla bwsa mobile rwna si naiya bo, cartoon nai tong nai. Phone bo charge kwrwi ba, charge rwgana hinwi tei haiman. Charge bwswk tong, 32 tong, 32% da. Hwnkhe tho, tabuk mobile charge rwgana aro kisa mwnakjak mwnakjak khe nukmani karon ama nokni light tube light hin abo tei phirasa problem wngwi tongkha. Baring baring khe kosom kosom wngwi tongkha. Ready wngwi nakha, ang bo thaijwng dok khanai khalai tongkha, tabuk sudu wngkha sari kanwi nakha. Ang khe uansukmani kurti rok kanwi thangnai khe ama sok ri kanwi thangdi hinkhe ba tabuk thangnai hinkhe bisa ni bo nimontono tongo, wngkha bisa bo phaikha, tabuk bisa bai ang thangnai, ang simple sain sajagwi nakha ta, Mister Singh bo nogo sok paikha, sakla bwsa khe dutomi dutomi khai tong, bono khibi kalangwi thangnai chwng tabuk. Baba tata. Oi, oi. Tong do. Ono talangwi thani bukhani gana talang mokolwi thungwi tong. Tata baba. Ang rang sina ge. Rang maya khe thana nai tong. Tamo rwnai, tamo rwnai khe tamo rwna tong. Chwrai taklai 13 bosor kanai ta. Amo rang ri rwano. Mister Singh aroni nai nakha. E bisa. Tabuk thangnai gana saimanya, ang cake rok rakha kunu jogol togol kunu mani khanaya. Ang khe lera thangwi no phai painai, tang khe ama tei kaisa jaga thangjaknai tong. Chwng phai khe si bisani bomo bai ama thanglainai o jaga o. Ko sorok nayok narok nok sununi sorok bono nukha na ani video rogo. Aya po. Bong aro no. Borok rok tongo. Cake da rai paikha sido. Cake katsos na? Kere? Cake katsos na? Cake raya khobo. Cake katso na? আমি তো কাটতে টাইতে ছাড়ছি। ও, আইসো। Birthday girl. Asugwi tongkha, sobai hai khe de. Bini no thanai bosoro norok nukha na bini birthday khe tikalai bo ko. Ebar tor 13 bosor oibo na? 12 bosor oibo. Oh, taklai 12 bosor ong. Oko Sununi birthday cake, bini asol bumung wngkha Sumitra. Sununi buma. Cake raya khongwi ang nogo phaiwi tabuk tei pherjak thangwi tong. Oko chini gate sorok par wngwi tong tabuk khe ang. Chana nasukha, wngko. Tabuk khe chwng buini swkangno chai thangnai hinwi bisa bo achukjak wngko yang ani bwskango. Chathai bari chai thangna bini bo khana exam tongo ba. Wngko mo hai khe bisani tuition master Sununi bo birthday ganli ta. Khe invite mankha khe phaikha mo chini parani no khoroksa ni Bokronjola. Bo taklai job mankha teacher ni. Mairang rwkha, glass rwkha. Hwnkhe kono handi. Bisani tuition master bo chwng bai baksa no bisani khe yakung se kwlwi tong sio. Chwng bai baksa kaisa table o kwlai kha ba. Mai lebu rok ri paikha, ang khe lebu chani bagwi narwk liya. Wngkha beguni simi narwk. Wngkha tho tabuk mai chaina gana moso som rok jotono wngkha plate o khe ri rwbai kha. Sarbo kan bisi di. Gate rok soi kawi haikha. Nogo phaisi sapon bai yak susi aro tei suliya. Tho han sakla bwsa tamo khai tong naigana. Mister Singh nogo. O babu! Ani sakla. Yakung sajakmani Mister Singh no handi ko. Debra yakung. Ama si bono mai tugui mai charwi tong sakla bwsa. Bini nana bini baba no mai tugui charwi mani mwlang khai tongkha. Tamo wngma kwlai kha hinwi. Ama je bono mai tugui charwi tong hwnkhe ba warik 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 mwnwi wngwi tongkha ta sakla bwsa. Taphano thwiya gana hani sakla bwsa koita tamwi tong ayang. Koita tam baba? 11 tamnani 10 minute baki. Bono khe ama tabuk uko thok bai malis khai ri tong. Sakla bwsa thuka. Hwnkhe ang bo tabuk thusinai muktwi mar kheno phai tongkha. Sakla bwsani bini babu hwnkhe miya ani simi ama bai thuo. Tai hwnkhe chwng twi yang dohi bwla bokhorok ri thuo. Tei tabuk kebeng thuo bini yakung khatni phataro kwrwi tong. Aboni bagwi bono sakha yakung hamya o nwng thuna nangya, sakla bwsa bai ang bwrwi kosong thuan. Tabuk sakla bwsani babu to ono thunai ang thutare khai hwnkhe borokno borok bo tabuk thuna rok kha. Ang ayang bono thutare khai rw sini ama yang sakla bwsano twi o. Twi kalangwi thangkha. Hwnkhe miyani video o norok sakla bwsano aswk aswk khe wish khailaikha. Jotono no paiphlaiya ani sakla bwsano twi nokno hamjakma rwo. Hwnkhe ani sakla bwsa saimaya phano ang sakha ta. Sakla bwsa mankhe nokno jotono sakha mo thank you hinwi haya diba. Hwnkhe ang sai rwkha ta nokno sakla bwsani yang twi. Hwnkhe tho tini ni video aswk jora no bahai nangkhe jotono comment khai sadi. Khana tei kisa kwtal video twi norok bai dotini malaini tabuk khe protidin no daily vlog phaisinai ta.